Amakhwenkwe amane aphakathi kweminyaka elishum'elisine uyokutsho kwishum'elinethoba avele kwinkundla kamantyi yaseThaba Nchu, nalapho inkqubo yenkundla ibanjelwe ekhusini. Ingxelo zithi intwazana ineminyaka elishum'elesihlanu ibuyele kwigumbi lokufunda emva kwekhefu emva kokuxhatshazwa ngokwesondo ngalamakhwenkwe. Kungoku nje le ntwazana kunye nosapho lwayo bafumana ululeko lwasengqondweni. Siyayigxeka le nto yenzekile esikolweni leso and sithi yimbi kakhulu. Ngakho-ke izolo ebusuku siye savakashela umndeni wale ngane ehlukumezekile, siye sabapha i-counselling and into esizoyenza sizapha nalabo abanye i-counselling lena kwisikolo sonke. Aba bantwana baphakathi kweminyaka elishum'elisine uyokutsho kwishum'elinesithandathu baye bahlolwa ngunontlalontle ngokungqamene nomthetho we-Child Justice Act. Onke la makhwenkwe anikezelwe kubazali babo kwaye bayalelwe ukuba bangaqhagamshelani nexhoba. Unontlalontle uthi izikolo kufuneka ziqinise ekufundiseni abafundi ngezesondo. Sijongene nengxaki enkulu kakhulu yokuhlukunyezwa kwabantu abangoomama namantombazana. Kuyafuneka ke sisizwe sizame ukuyilwisa kakhulu lento, ngoba abantwana abangamakhwenkwe esibakhulisayo bakhula benento ethi umuntu ongumama yinto engahlonitshwayo kuba bebona ootata babo nootata kwii-communities abahlala kuzo behlukumeza abantu abangoomama. Isebe lezemfundo lithi le ntwazana iza kubuyela esikolweni emva kokuba igqibe inkqubo yoluleko ngokwasengqondweni.